Woso fraagst du dat? De lütte Fiete Brockmann ut Haffkroog is 6 Johr oolt un kiekt sien Mudder bi't Smücken von'n Dannenboom to. Segg mal, Mami, is dat wohr, wat de Wiehnachtsmann mi de Geschenken, dat Speeltüüg un den söten Snoopkraam to Wiehnachten bringt? fraagt Fiete. Jo, so is dat, mien Jung, antert de Mudder. Un de leve Gott bringt uns dat däglich Broot? fraagt de Jung wieder. Dat weetst du doch, Fiete, seggt de Mudder dor. Un de Oostereier bringt mi de Oosterhaas, is dat richtig? Na kloor, Fiete, dat is so. Un de Kinner bringt de Klapperstorch? Dat heff ik di doch al lang vertellt, mien Söten. Dor meent de lütt Fiete mit eens: Woso musst du egens den Christboom alleen smücken? Woso fraagst du mi dat allens, Fiete?, will Mudder Brockmann nu von ehren lütten Butscher weten. Nu weetst du, Mami, ik överlegg mi al de hele Tiet, för wat is Vadi egens bi uns in't Huus?